Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, cov kwv cov tij cov neej cov tsav sawv daws saum huab saum cua no yom. Zoo siab hnub no kuv Poj Liab Tub Ntxawg yuav los piav txog ib qho keeb kwm ntawm tsev neeg Hmoob Hawj yom. Yog no tej laus hais tias peb tsev neeg Hmoob Hawj no yog poj liab yug. Yog li no kuv yuav los piav me ntsis me ntsis, piav keeb kwm me ntsis li qhov hnov tej laus hais ua dab neeg ua ntu zus los yom. Ua ntej no kuv tus nim no YouTube no yom, kuv rau lub npe hais tias Poj Liab Tub Ntxawg no yom. Vim hais tias peb tsev neeg Hmoob Hawj no yog poj liab yug, yog no kuv thiaj li rau lub npe li no yom. Kuv yuav los piav me me keeb kwm txog hais tias vim li cas peb yog poj liab yug no yom. Xws li tej laus lawv piav ua dab neeg ua ntu zus los kuj tsis muaj tim khawv los muaj pov thawj yuav coj los nres nroos yom, raws li hnov lawv tham dab neeg xwb. Zoo li lub caij nyoog ntawd peb tus yawg ntawd nws yuav tau tus poj liab los ua poj niam, li cov laus lawv tham. Mas tus nim no poj liab no kuj tsis paub tias lub caij nyoog ntawd yog nim no vim li cas ho yuav poj liab, nws yog ib nrab liab ib nrab neeg los yog li cas yom. Tham li lawv tham dab neeg xwb. Ces yog li no tus poj liab ntawd ces niam pog txiv yawg lawv tsis nyiam no xav los ua zaub ua mov noj los zoo nkaus poj liab xwb ces ua tsis huv ua lawv tsis nyiam. Yuav los nim no ua mov nim no vom mov pem lub yias mas tseem nim no dauv ob txhais ko taw tuav puag saum cov nqaj tse ho dauv los mus rau do cov mov pem xwb no, piav li lawv piav yom. Ces yog no tus poj liab ntawd tom qab ntawd nws nim no kuj yug tau peb leeg tub yom, muaj peb leeg tub xws li ob tug tub hlob mas yeej yog tiav hluas ntsug lawm. Ho tus tub ntxawg kiag no ces tseem me me tseem nim no khiav kev lam txawj ua luag mus teb tab sis mas tseem noj noj mis no na, piav li lub caij nyoog ntawd. Ces yog li no lub caij nyoog ntawd ces ob tug tub hlob ntawd ces nws txawm ua nim no mus tham hluas nkauj mus tham hluas nkauj nruab zej nruab zos los lawv hais tias nej yog niag liab yug, nej yog noob liab no ces tsis muaj hluas nkauj nyiam tsis muaj hluas nkauj tham li ces ob tug tij laug no txawm xav tau lub tswv yim li no, ntshe nim no peb txhob nrog niam nyob tso, wb khiav, peb khiav tso nim no pus niag tub ntxawg no, niag kwv ntxawg no khiav tso, peb khiav tso nim no txhob nyob. Peb nim no khiav mus nyob lwm lub zos ces lawv tsis paub hais tias peb yog liab yug ces peb thiaj tau poj niam zoo li no ces ntshe tsis muaj tus tham peb tsis tau poj niam no na. Ces ob tug nim no muaj ib hnub ces ob tug tij laug no txawm txwm tus kwv tias ua li no na, hnub no peb nim no tuav txhuv ces ua li no, kom niam mus xw txhuv, kom tus poj liab no mus xw txhuv nrad tso, nim no wb tso qhov cos tais nim no niag poj liab no tes tso peb khiav tso, nim no peb mus nyob lwm lub zos mas yog tsis ua li no lawm hnub koj loj li wb los me kwv ntxawg na, lawv tias peb yog liab xwb no ces tsis laib poj niam yuav. Ces ntxias ntxias niag kwv ntxawg no ces nws kuj tias ua li ntawd los ua. Ces hnub ntawd ces lawv txawm tuav txhuv lauj, tuav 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 txhuv ib chim ces nim no nkawd ob niag tij laug hlob txawm tias niam, koj mus xw txhuv nrad seb no, lawv xw txhuv no mas txheej nim no ib txhia lawv tsis paub lub qhov cos tuav no mas mus nim no daus cov txhuv nrad los no yom, tuav zoo thawj tos yom, daus cov txhuv nrad coj los ua tsoov, tsoov ib lwm cov nim no npluag xua no mus tais mas rov qab tuav lwm thib ob no ces lawv hu, lwm tom qab no ces lawv hu rhw no yom. Ces ua nim no tus poj liab no tseem cev tes mus daus txhuv ces nkawd tso plhuav lub qhov cos tais nkaus poj liab tes lauj, ces hais rau niag kwv ntxawg no tias khiav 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 tsuag tsuag peb khiav no, lawv khiav lauj. Ces lawv khiav lauj, khiav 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 mus yog niag kwv ntxawg no nrog nkawd khiav mus yog niag poj liab ces zaum tib pob txiav txiav muag ntawm nim no qhov cos xwb ces tshem tsis tau tsa tsis tau li lauj. Mus mus ib tsam ib tav su ces niag nim no kwv ntxawg no txawm hais rau ob niag tij laug tias, no kuv tshaib tshaib plab thiab kuv nqhis mis lawm, peb txhob mus peb rov qab mus yom. Ob niag tij laug tias tsis mus li, lawv twb tuaj txog qhov no lawm ces tsis mus na, kav tsij ua nim no peb mus xwb. Tsis yuav li lawm, koj tseem mus ces ib ntsis lawv tias yog liab ces lawv yeej tsis muaj hluas nkauj tham peb, tsis muaj hluas nkauj tham koj los hnub koj loj los koj yeej tsis tau poj niam li, peb kav tsij khiav no. Tus Tus kwv ntxawg tias, Tij laug, kuv nqhis mis ces kuv rov qab mus noj mis tso. Yog koj mus noj mis ces wb tsis tos koj lawm na, koj yuav mus qhov twg koj tsij mus, wb tsis yuav koj lawm, koj txhob tu siab. Kav liam, kuv rov qab mus no. Tus nim no kwv ntxawg tus yau no kiag thiaj rov qab los. Rov qab los lauj, ces nws nim no los ces, los txog ces nws txawm ya ntxiag los ces hais rau niag poj liab, hais rau tus niam poj liab no tias, Niam, kuv nqhis mis, kuv yuav noj mis. Los tshawb kiag ces niag poj liab no txawm hais rau nim no tus tub ntxawg no tias, Nej siab phem npaum ko, tso qhov cos tais kuv tes tseem yuav los noj kuv mis dab tsi, kuv tsis pub noj. Ces tus tub ntxawg nws los tshawb kiag, Niam, kuv twb nqhis tij laug nkawd xwb, kuv nco nco koj kuv twb tsis mus. Poj liab txawm tias, Me ntxawg, yog koj yuav noj niam mis no ces koj mus tsa tsaj pem kom nim no rov lub nim no cos na rov, tshem kuv tes kuv thiaj pub koj noj lawm, yog koj tsis ua li ntawd kuv tsis pub koj noj. Ces niag tub ntxawg sov so kua muag, Niam, ua li. Pais tuaj pem tsaj tsaj los tsis rov li lauj, tsaj li cas tsis rov li. Ces niag niam thiaj tias, Koj mus muab lub kawm na, muab lub kawm muab ob peb lub tog tso hauv thiab, tuaj ces koj tuaj tsaj ces thiaj rov. Ces nws muab lub kawm ev, muab ib co tog zaum tso hauv kom hnyav hnyav ces ev lub kawm thiab ces nws tuaj pem tsaj tsaj no, ho ib nyuag co ib nyuag tsa ces rov ces tshem poj liab tshem tau tes. Poj liab thiaj pub mis rau tus tub ntxawg nws noj ces poj liab thiaj li yuav tsawm tseg no yom. Tau ho muaj tias liab tij liab ntxawg no mas liab ntxawg no ces yog tus tub ntxawg no cov nim no me nyuam ntawd. Txawm liab tij liab ntxawg los yeej yog kwv tij tib yam tab sis mas vim qhov keeb kwm mas yog li no na. Ces yog no tus poj liab thiaj tsawm hais tias, Zoo li no ces hais li lub ntuj nyob saud pom nws no noj kuv mis hlob tso, kuv ua rau noj hlob tso, tsam no tiav txiv tso tseem siab phem rau kuv, muab qhov cos tso tais kuv tes. Yog li no tom qab mas cov liab tij no mas tsis txhob vam thiab tsis txhob nim no txua qhov cos, tsis txhob txua kom tsis tau. Nws mus ntov ntoo los kom ntoo tais nws tuag, qhov no thov zam txim os, zaj dab neeg hais li ntawd xwb yom. Nws mus ntov ntoo los kom ntoo tais nws tuag, nws txua qhov cos los tuav los kom qhov cos tais nws tes lawm, kom nws tsis huaj vam no. Thov txim na, qhov no yog zaj dab neeg cov laus lawv hais li ntawd xwb os. Peb yeej yog kwv yog tij ib yam. Ces yog li no tom qab no ces yeej hais lo lus tas lus mas cov liab ntxawg no ces ib nyuag vam zog thiab, txua qhov cos los txua tau, ho cov hais tias peb txua tsis tau qhov cos no yom. Ces cov no ces lawv yuav txua ib lub qhov cos no ces lawv yuav mus ntov ib tsob ntoo no los lawv thov ib tug qhua sab nraud mus. Ces lawv yuav tsum mus ntov ob peb taus ua ntej li peb taus ua ntej. Ces tus tswv ntawd mam tias, Koj ua dab tsi? Kuv yuav nim no ntov tsob ntoo no mus txua qhov cos na. Yog no koj ntov sab lawm kuv pab koj ntov seb no ces nws mam ntov. Nws mam ntov ces mam vau ces thaum yuav txiav ntawd no los yeej kom tus nim no qhua ntawd mus txiav ob peb taus li peb taus ua ntej. Koj yuav txiav ntoo txua qhov cos los? Kuv yuav txiav. Yog no kuv pab koj txiav seb no ces mam mus txiav. Ho thaum twb coj los txua kiag ua lub qhov cos ntawd lawm no los yeej tseem kom tus qhua nws txua ua ntej. Ces tus tswv ntawd mam li hais tias, Koj txua sab lawm no ces kuv pab koj txua no, mam li txua laib, ces tuav thiaj tsis tais tes no na. Ces cov pab liab tij no mas yog li no tsis yog tias sawv daws siab phem, vim yog tus yawg puag thaud xwb os, sawv daws yeej yog kwv yog tij ib yam. Qhov no kuj tsis yog tham faib cai, qhov no tham keeb kwm xwb yom. Ces kuj tsis paub xws li hais tias tsev uas nim no liab ntxawg no mas tsis hais nyob nim no teb chaws twg yom, thoob qab ntuj, tsev Hmoob Hawj liab ntxawg no ces noog ces yog liab ntxawg no ces yeej caiv, caiv qab cub, caiv nthab, caiv uas nim no txaj yom, txiv yawg caiv nyab txaj, nyab caiv txiv yawg txaj. Tus nim no txiv laus caiv niam ncau txaj, niam ncau caiv txiv laus txaj, caiv qab cub tib yam nkaus. Ces yog li no peb cov hluas no yom, kuv thiaj muab noog kiag cov laus noog dig kawg tias qhov caiv no yog li cas no na. Mas hnov ib txhia lawv tham mas lawv tham tso dag xwb no yom, mas lawv tsis tham qhov tseeb, lawv pheej tias paub kawg, qhov niag caiv no ces tim cov laus thaud tsis tsim txiaj thiaj caiv xwb no yom. Ces kuv thiaj muab noog dig kawg cov laus ces lawv tuav tau ces lawv tias ib na, hais txog kev caiv dab caiv qhua, caiv ntawd yeej yog dab qhua tiag tiag, yeej tsis lam yog tias qhov phem caiv, caiv yeej caiv qhov zoo. Yeej vim qhov keeb kwm caiv no mas puv Puag thaum ub ntawd ces uas nim no lub sij hawm ntawd ces lawv nim no cov pog cov yawg nyob Suav teb ces yeej coj dab qhuas loj ces uas ib tug twg nws yuav tau tus nyab tshiab los no ces peb tag kis hu plig ntawd no ces tus nyab yuav tsum ris txiv yawg ncig lub nim no ntug cub ntawd no yom, peb lwm mus peb lwm los ces mam li nim no muab hu plig khi tes nkag dab nkag qhua ces los ua neej thiaj li vam no na, ua neej thiaj vam ua neej thiaj cob phum no los mas. Ces lub caij nyoog ntawd ces muaj ib tug ces nws yuav tau nyab tshiab los ces puv peb tag kis lawv yuav hu plig ces txawm nim no kom tus nyab ris txiv yawg li ntawd no mas, ris ncig ntug cub no ces tus nyab ntawd los loj thiab, ho txiv yawg los yeej yog ib nyuag laus zog thiab txiv yawg ho me zog no ces tus nyab ris ces nyab tshiab xwb lauj, ces txaj muag thiab ces khiav ceev ces ncig kiag peb lwm mus ces rov qab ncig kiag peb lwm rov qab ces khiav ceev ces txiv yawg qhov muag daj nraug zeeg muag ces niag txiv yawg plam tes. Ces thaud no mas cov laus thaud mas lawv rauv taws no mas lawv yeej khaws peb plaub lub pob zeb coj los tso ntug cub es nim no npaj ci ncuav lauj. Tej thaum lawv maj no lawv thauj kiag cov taws coj los, ces muab peb lub pob zeb no teeb kiag ces ua ib lub nim no qhov cub ces rauv kiag tom ib sab thiab no tej thaum maj na yom, yuav ua zaub tej na. Ces lawv ua li no na ces tus txiv yawg nws nplees tes saud los ces cia li taub hau tib ntsawg ntawm lub zeb cub no ces teg ntawm ib sab ntsos no ces ntshav si laws ces tus txiv yawg tuag lauj. Ces yog no ces thiaj li nim no thov muam phauj tuaj muab tsawm nws lub qab cub no tias kom tus nyab caiv txiv yawg lub qab cub, txiv yawg caiv nyab qab cub. Ho hais txog qhov tias caiv zaum tsis tau ua ke, txiv yawg thiab nyab zaum tsis tau ua ke no mas vim hais tias tus nyuj dab no, thaum ua nyuj dab no yom, ib txhia pom mas lawv yeej paub los, yog tus nim no txiv yawg yuav yuav nyuj dab ces tos tus nyab tuaj ua mej zeeg. Vim dab qhuas coj li ntawd lawm saum neej no lawv thiaj caiv no na. Ho yog hais tias tus nim no nyab yuav yuav nyuj no ces tos tus txiv yawg tuaj ua nim no mej zeeg tuaj ua luam no los mas. Ces qhov kev cai nim no caiv dab qhuas ntawd mas yog caiv mus li no thiab caiv nthab ntawd os. Cov laus lawv tham ntawd, ces seb cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws peb tsoom kwv tij los yog tsev neeg Hmoob Hawj, tus twg ho tuav tau zoo tshaj ho paub ntau tshaj qhov no no los nej kuj ho sau ntaub sau ntawv los puas yog kaw lus tuaj qhia rau kuv. Qhov twg tsim nyog muab hloov kho dua tham rau sawv daws mloog ua kev lom zem saum huab saum cua no, ua keeb kwm rau sawv daws tau kawm tau mloog tej xeeb leej xeeb ntxwv tau hnov tau kawm rau tom ntej na. Tej zaum kuv tham no kuv kuj yuav paub tsis ntau twb tham tsis ntxaws los qhov no kuj thov zam lub txim. Ib qho ntxiv, kuj caiv txiv qaub no yom, tias tsev neeg Hmoob Hawj liab ntxawg no caiv txiv qaub no mas, qhov caiv txiv qaub no kuv kuj paub tsis tau tias yog vim li cas thiaj caiv thiab no, tab sis yeej muaj dab muaj qhua muaj kev ntseeg thiaj caiv. Vim li cas ho hais li ntawd? Kuv yuav piav ib qho txuas ntxiv no yog qhov caiv txiv qaub no. Thaum peb nyob yav ntuj qub qab li cov laus lawv piav na, peb muaj ib tug pog na, nws los nim no yuav tsev neeg Hmoob Hawj no ces nws tsis thwm no, nws xav tias kuv yog poj niam xwb ces tsis caiv lawv lam hais xwb. Ces nws mus nram teb los nws pheej ev txiv qaub nrog mov hauv no yom. Caiv txiv qaub no mas txiv qaub noj ntxuag tsis tau mov thiab tso tsis tau xyaw cov mov. Ces nws pheej ev txiv qaub mus mus los los li, nws yeej tsis caiv li no ces muaj ib zaug ces nws mus nram teb, mus mus txog tom tog kev ces ib tug niag nab nyob saum ib tauv khaub ces cia li poob saud los ces nkag nplho nws lub kawm ces nti pes lum hauv nws lub kawm ces nti tshiav nws tej nraub qaum nplawm cuag li ces nws quaj ib niag zaj khiav ces tus nab mas poob hauv av khiav lawm. Xyov yog nws ntshai tus nab tshaj los tus nab tseem ntshai nws tshaj li, nws mloog qhov ntawd. Ces ib qho qhov no, ces nws kuj tsis zeem thiab, ces nws kuj tseem ua nws li qub yom. Ces muaj ib zaug nws los nram teb los, txoj kev ntawd do li do yeej tsis muaj dab tsi, tsis muaj qhov dab tsi thiab tsis hnov qhov dab tsi poob ev lub kawm los. Los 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 txog pem tsev pem no, ua cas ib chim muab txog pem tsev muab kawm txo muab xyuas cas muaj ib tug nab nyob hauv. Tab sis tus nab hauv mas yeej tuag qhuav qhuav nkig nkig li, ziab qhuav qhuav lawm, kauv zoo zoo. Ces ub, yog cas zoo no ces mam tham qhia cov laus ces lawv mam li co tsawv saib, lawv mam mus saib ces tias ub, yog tus nyab no nws los ua nyab nws tsis caiv, kev cai dab qhuas nws tsis caiv mas, nws tsis caiv txiv qaub mas txwv zeej txwv txoob qhov no yog lawv qhia xwb no ces. Tom qab no ces lawv thiaj tias ub, muaj tiag, dab qhuas muaj tiag no mas. Raws li kuv paub mas muaj li no xwb os, kuv paub tau li no xwb. Ces muaj ib lo lus nqua hu rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws, cov kwv cov tij sawv daws nyob thoob qab ntuj peb tsev neeg Hmoob Hawj yom, tsis hais liab tij liab ntxawg peb puav leej yog ib tug poj liab yug na, peb puav leej yog kwv yog tij. Yog li no tus twg ho paub qhov keeb kwm no zoo tshaj qhov no thiab ho paub meej dua qhov no no los ho xa xov los sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv, ho tau muab kho los muab tham rau sawv daws mloog ua kev paub kev kawm saum huab saum cua no na yom. Vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv sawv daws yuav muaj kev lom zem rau kuv zaj keeb kwm ntawm no yom. Yog li ntawd, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj yom.